Дорооболоруҥ, эһиги биир күн диэн ааттаах биэрии сэттис чааһын көрөҕүт. Биһиги бу сырыыга Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгэр дьэ бу Покровскайдыыр суолунан айаннаан эрэбит. Тоҕо онно бардын диир буоллаххытына, нэһилиэккэ ураты талааннаах учуутал, киэҥ билиилээх кэпсээнньит, сатабыллаах саха Прокопий Ноговицын олорор. Кини олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин түбүгүн сырдатар инниттэн дьэ онно айаннаатыбыт. Чэ саҕалыаххайын. Прокопий Ноговицын бастакы идэтэ география учуутала. Итиэннэ иккис үөрэҕэ Улан-Үдээтээҕи культура салаатын эмиэ бүтэрбитэ. 1955 сыллаах төрүөх. Билигин кини оскуолаҕа дириэктэри научнай үлэҕэ солбуйааччыны үлэлиир. Аҥардас учуутал эрэ идэтинэн муҥурдаммакка, кини 1994 сылтан кыраайы үөрэтиинэн дьарыгырар. Эллэйаада диэн ааттаах оҕолор экспедицияларын тэрийбитэ. Мичээрик ол үөһэттэн түһэригэр хайырый хараҕа көстөр да. Кыраайы үөрэтээччи киһи 1997 сыллаахха түспүт халлаан тимирин оҕолорго толкуйдатар. Физика учуутала Розалия Слепцованы кытта бу таас ыйааһынын суоттатар. Физика, физиканы иһиги туохха олоххутугар туһаныахтааххыт маннык. Ол иһин практическое занятие олус элбэх буолар. Бу ол иһин прибор элбэх, бу прибору барытын туһанарга үөрэниэххэ наада. Уруокка метеорит тимири ууга огон төһө кэриҥнээҕин быһаартараллар. Учуутал киһи бу курдук оҕолору кинигэттэн эрэ буолбакка, көрдөрөн, быһааран толкуйдатар идэлээх. Оччотугар оҕо үөрэҕи дөбөҥнүк ылынар. Итинник кини дьарыктаммыта хас да сыл буолла. Онон буолна оҕолор бу оскуола оҕолоро шаг будущейга наһаа интириэһиргээн уонна талаһан туран кини үлэлэрин исследуйдаан элбэх доклад суруйаллар. Докладтара буолана бу туох улуус эрэ таһымыгар буолбатах, республикаҕа да буолбатах, кини Россия үрдүнэн международный да исследователь шаг будущейдерге тиийэ миэстэлэһэр. История кэрчик кэмин кэрэһэлээтэххэ 1994 сыллаахха Өлүөнэ туруук таас хайалара айылҕа паарката быһыытынан саҥардыы тэриллибитэ. Онно научнай төрүөтүн, тирэҕин ылыытыгар Прокопий Ноговицын өҥөтө улахан. Идэлээх, дьоҕурдаах учуонайдары кытта иилээн-саҕалаан тэрийбит экспедициятын оҕолорун дьүөрэлээбитэ, айылҕа пааркатын концепциятын төрүттэспитэ. Онтон бэттэх сири-дойдуну чинчийии, археологиянан дьарыгырыы дириҥээн барбыта. Бастакы сылларга биһиэнэ ол национальный парка сылдьар этибит. Онтон буоллаҕына бу Өлүөнэ өрүс орто сүүрүгэннэр, нууччалата среднее течение Средняя Лена диэн ааттаах. Ону, ону үөрэтэбит. Ол онно буоллаҕына айылҕата барыта киирэр. Ону таһынан буоллаҕына фауна и флора мамонтай эпоха киирэр. Онтон таас үйэтэ кэлэр. Онтон бол ити Кембрийскэй бириэмэ тиийэбит, 530 миллионов. Оҕата биһи дойдубут олус интэриэһинэй, олус элбэх инник булумньулар көстөр кыахтаахтарын дакаастыы иһиллэбит. Прокопий Ноговицын сири-дойдуну кэрийэ сылдьан географ идэтин чиҥэтэр, эбиитин онно оҕолору үөрэтэр-такайар сэдэх дьарыктаах. Учуутал эрэ барыта практика өттүн өрө туппат. Кини хас биирдии киһи бэйэтин историятын билиэхтээх диэн сыныйан үөрэтиини ыытар. Онтон Улаан-Үдэҕэ бүтэрбит культуратын үөрэҕэ атын талаанын арыйбыта. Учуутал Прокопий Романович Ноговицын аны киинэ режиссера быһыытынан эмиэ биллэр. Ол курдук кини 12 киинэни автордан айан таһаарбыта, 2012 сыллаахха аны 3D форматынан устан турар ол көстөр. Три-D хабааннаах киинэ илэ хараҕынан көрөр курдук. Оҕолор экран иһигэр илиилэрин угуохтарын баҕараллар. Бу киинэ республикабыт бастакы президенэ Михаил Николаев ийэлээх аҕатын туһунан буолар. Учуутал 2012 сыллаахха Хотугулуу-Илин федеральнай университеты кытта үлэлэһэн маҥнайгынан 3D хабааннаах киинэни устубута. Ону тэҥэ көннөрү киинэлэрэ Таал-таал эмээхсин, оҕо куйуурдуу турара, буор кут уонна да атын баар. Айаал Ефимов түөрт сыл ааспытын кэннэ атын оҕолорго үтүө холобур, доҕотторун кытта Ийэ кут диэн киинэҕэ уһуллубута. 12 сыллаах холбута билигин уһаабыттар да. Аны түөрт сыл ааспыт, кинилэр улааппыттар, олор атын дьоннор тураллар. Билигин ийэ куттан киинэ көрүөхпүт. Ийэ кут диэн айылҕаҕа, кыылларга амарах сыһыаннаах буоларга оҕолору үтүөҕэ үөрэтэр сиэргэ-майгыга сирдиир киинэ «Алдьатымаҥ, өлөрүмэҥ» диэн ис хоһоонноох. Прокопий Иванович кини киинэ уһулааччы режиссер, олус үчүгэй кинилэри таһаартылыыр. Миигин кини бэс төттү киинэ аһылбыта. Бастыы киинэм Утум диэн этэ, ол онно үчүгэй баады уһуллан кэлбит туохха Уус Алдаҥҥа Суотту музейыгар. Прокопий Ноговицын 12 киинэ режиссера буолбута саха эрэ сиригэр биллибэтэҕэ. Кинини унаар-мунаар урсуннаах Россия бүтүннүү көрөн турар. Ол курдук бастаан НТВ канал кэлэн Саха сиригэр киинэ сайдар суолугар сыһыары тутан устубута. Сельский учитель из якутской деревни Ой купил по случаю машину льда и теперь на обычный фотоаппарат снимает, как внуки на санках развозят прозрачные брикеты по двору. А разве в остальной России не так делают? Это он одновременно и про лед, и про киносъемку. Якут шофер, якут грузчик, якут рабочий. Он сидит и говорит, я не так буду снимать, а совсем по-другому я бы снял, говорит. Эпизод. Ол кэннэ аны Россия биир бастыҥа Первый канал кэлэн сонуннарга суулуу туппута. Это Немигювуд, якутская фабрика грез. Главный по грезам здесь Прокопий Наговицын, сельский учитель, знаток культуры древних якутов, народа Саха. Соседские мальчишки и старики – герои его произведений. Немые, гипнотические фильмы, притчи объехали не один фестиваль авторского кино и даже брали награды. Аны туран кэлиҥҥи сылларга кини киинэлэрэ киэҥ сэҥээриини ылар буоллулар. Холобура, классик суруйааччы Былатыан Ойуунускай оҕо куйуурдуу турара айымньытын учуутал кыра кээмэйдээх уус-уран киинэ оҥорбута. Бу киинэ элбэх дойдуларга куонкурустарга кыттыбыта. Онтон быйыл олунньу ыйга Германияҕа буолбут Берлинария диэн дойдулар икки ардыларынааҕы 67 киинэ фестивалыгар көһүннэ. Саха сириттэн бу фестивальга үс киинэ кыттыбыта. Прокопий Романович режиссердуур үлэтигэр кыраайы үөрэтэр дьарыга тута көстөр. Итэҕэл, олох-дьаһах өйдөбүлэ, саха төрүт культурата баар. Ону сэргэ илдьэ сылдьар учуутал идэтинэн киинэлэрэ оҕону толкуйдатар туһааннаах. Оҕолорго аналлаах киинэ сахалыы киинэ суох. Суоҕун кэриэтэ. Дьэ, холобура, атын киинэлэр, улахан киинэлэр оҕолорго сыһыана суохтар. Ону Сэбиэскэй Союз эһиллибитин кэннэ оҕолорго аналлаах киинэ уһуллубат буолтун иһин биһиги учууталлар оҕолорго туох наада буоларын билэр буоллахпыт дии. Кинилэр туохха үөрэниэхтээхтэрин, ол иһин кинилэри үөрэтэр, киинэлэр уһула сатыыбыт. Үс этээстээх Ой орто оскуолата 1979 сыллаахха тутуллан тыа сиригэр киирбит таас оскуолалартан бастакылара буолбута. Учуутал, кыраайы үөрэтээччи, режиссер бу үөрэх-билии кыһатыттан тахсан аны Эркээни хочотугар барда. Россия ааспыт үйэттэн күөн туттар УАЗ массыынатыгар олорон бааһынаҕа айаннаатыбыт. Онно саха итэҕэлинэн сыспай сиэллээхтэр, түөрт түөрэн туйахтаахтар, күрүө дьөһөгөй айыы оҕолоро бааллар. Хас биирдии бэйэлэрэ айылҕа анабылынан тус-туспа дьүһүннээхтэр. Сахаҕа хас дьүһүннээх сылгы барахсаанынан билэллэххэ. Оттон научные труды Кулаковскай генерал биэһэн алта сурулла Ол гынан баран дьаҕыллаах, элэмээс диэн эбэттээх бара турар. Хонууга сылгылар сылдьалларын кини оҕолорго уонна саха тылын учууталыгар дьүһүннэрин быһааран биэрэр. Прокопий Ноговицын этэринэн дьиҥнээх саха сылгытыгар холугар чуоҕур ойуулаах буолар. Учуутал киһи эбии дьарык оҥостон сылгыны үөрэтиинэн дьарыгырбыта ырааппыт эбит. Тыйыс айылҕалаах дойдуга төрөөн, ууһаан сылдьар дьөһөгөй оҕолорун уратыларын быһаарар. Холугар икки ханныгар буоллаҕына чуоҕурдаах. Чуоҕур, чуоҕур диэн нууччалар эттэххэ крапчатай диэн этэллэр. Ол баһандыгар эрэ баар уонна саха сылгытыгар эрэ баар. Уонна диикэ сылгыларга тарпааннарга уонна Пржевальскай диикэ сылгытыгар. Ити биир туоһута ити буолар, олох былыргы сылгылар буолаллар. Атын боруодаларга ол дьаҕыл өҥ суох. Прокопий Романович кыраайы үөрэтиитэ, сылгы төрдүн быһаарыытынан уонна метеоритынан эрэ муҥурдаммат. Кини Нөмүгү нэһилиэгэр ыал сиэринэн көннөрү дьиэлээх-уоттаах киһи. Иһирдьэ киирдэххэ, былыргыны үөрэппит туоһута балай да баар. Көһө сылдьар Эллиада экспедициятын музейа диэн ааттаах сэбиэскэй чымадааннаах. Ол иһигэр былыргы мал-сал дьаарыстаммыт. Так, мантан була биһиги тимирдэрбитин ылабыт. Кыраайы үөрэтээччи оҕолору илдьэ экспедицияҕа сылдьан археологиянан дьарыгыран булбут матырыйаалын биир-биир таһааран барар. Бу саха дьонун олоҕун кэпсиир булумньулар буолаллар. Ол быыһыгар түҥ былыргы таас үйэ дьонун олохторун туоһута эмиэ баар. Таас оноҕостор. Таас оноҕостор. Бу оноҕос буоллаҕына манна Муоһунан маны кыбыта ээһэлэр муоска. Прокопий Романович киһи иһиттэр истэ олоруох курдук анааран кэпсиир идэлээх эбит. Саас сааһынан саҥаран аны тимир үйэ кэминээҕи былыргы урааҥхайдар батастарыгар тиийдэ. Батас уонна батыйа уратытын быһаарда. Бу муннуктаах. Муннуга суох буоллаҕына батыйа диэн буолар. Оскуола оҕото Люда Архипова учууталыгар дьарыгыран кулгааҕа хараҕа кэҥээн сылдьар. Сотору-сотору дакылаат суруйан араас тэрээһиннэргэ кыттар, миэстэлэһэр. Бу сырыыга өрөбөлүүссүйэ иннинээҕи фабрикаҕа оҥоһуллубут дьахтар ытарҕатын төрдүн, силиһин билиэхтээх. Аны туран учууталын үөрэҕинэн олорор нэһилиэгин аатын-суолун чинчийбит. Биир сабаҕалааһын баар. Нөмүгү диэн эбээн уонна эбэнки диэн тыл эбээн эбэнки тылыттан үөскээбит диэн. Уонна уоллаана өссө биир сабаҕалааһын баар. Нөмүгү тойон диэн киһи олорбут. Онно ол киһи бу Нөмүгү сиригэр кэлэн Нөмүгү диэн нэһилиэги төрүттээбит диэн. Ой диэн бу саха эбээтин аата. Нөмүгү ой диэн бииргэ сылдьар. Онон Прокопий Ноговицын оҕолор хантан хааннаахпытын, кимтэн кииннээхпитин билэллэригэр көмөтө улахан. Кини учуутал диэн үрдүк дуоһунаһы сүкпүт идэтигэр кытаанах ирдэбиллээх киһибит. Учууталлар кинилэр тугу учебнигын эрэ биэриэ суохтаахтар, кинилэр хайдыахтаахтар. Ол иһин оҕолорго чинчийэр үлэни ыытыахтаахтар. Кинилэр оҕолор иннилэригэр кинилэрдээҕэр элбэҕи билиэхтээхтэр. Онон төрөөбүт дойдуларын билэр буолуохтаахтар. Холобура, географ учуутала кэлэн баран Африканы, атын дойдуну олус бэккэ билэр, онтон олорор сирин туһунан кэпсиир кыаҕа суох буоллаҕына, бу үөрэх туһата кыра буолан таххар буолла. Ол иһин учууталларбын хайаан даҕаны инник чинчийэр үлэнэн дьарыктаналларын туһугар инник экспедицияларга илдьэһэллэбин, кинилэри дьарыктыыбын, кинилэр була оҕолорго тиэрдэллэр. Кыраайы үөрэтээччи дьиэҕэ уруога бүппүтүн кэннэ түннүк сабыллыбытынан, хос иһэ хараҥарбытынан барар. Аны уустаан-ураннаан киинэ устар режиссер буолар кэм кэллэ. Бу Дьокуускайтан Прокопий Ноговицын диэки туһуланан кэлбит киинэ устар айар бөлөх үлэтэ. Хаамы бүтэһик кадр бу. Уонна бу. Айар талааннаах дьон аҕыйах тылынан өйдөһөн биир эйгэҕэ сылдьаллар. Сценарий быһыытынан оҕолор былыргы таас үйэтинээҕи кэми көрдөрөн киинэҕэ уһуллаллар. Онно анаан грим, кырааска туттуллар. Ону сэргэ аныгы технология, уот-күөс хараҥарыыта, цифровой фотоаппарат устуута, тыас-уус барыта холбоһор. Ай бэтэрээ кэл онно чугаһаа манна. Моска, моска чугаһаа. О, моска, моска. Бо, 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 бо. Киинэҕэ уһулларганан түҥ былыргы үйэтинээҕи аарыма бизон баһын уҥуоҕа баар. Бу эмиэ Эллиада экспедиция булумньута. Маныаха артыыстарга сорудах, оҕолор таас үйэ кэмигэр хайа хаспаҕын иһигэр сылдьан уот сырдыгар күлүгү хамсатыахтаахтар. Маны барытын Москваҕа Россиятааҕы кинематография үөрэҕин бүтэрбит оператор уол Семен Аманатов устар. Режиссера учуутала Ноговицын эбит. Мин учууталым Кини мин учууталым. Ол курдук саха да культуратын буоллун, бу киинэ философията барыта киниттэн элбэҕи үөрэммитим диэхпин баарабын. Оннук. Оннуттан хас да киинэлээхпит бииргэ үлэлээбит. Ис хоһооно буолла биһи туора маннык былыргы дьон хайдах то бу таах мээнэ олорбокколор өссө били тугу эрэ интириэһиргээн, холобур кыыллары көрөн дьону көрөн интириэһиргээн хамната сатыылларын аан маҥнайгы киинэни төрүттээбит хаддарэнник өйдөбүлү көрдөрө сатыыбыт да уустук соҕус. Хайа хаспаҕар аал уот оннугар лаампа сырдыга сыдьаайар. Ону дэйбииринэн күлүктээтэххэ кытыаста олорор уот курдук дьиримниир. Айар бөлөх үлэтэ уус-уран киинэ устуута саҕаланар. Манан биһиги биир күн ааттаах биирибит сэттис чааһа түмүктэнэрэ кэллэ. Ураты дьоҕурдаах учуутал, киинэ режиссера, кыраайы үөрэтээччи Прокопий Ноговицын күннээҕи олоҕо дьэ бу курдук тэтимнээхтик баран иһэр. Онон ураты дьоҕурдаах, талааннаах дьон куоракка эрэ буолбакка, тыа сиригэр эмиэ бааллар. Биһигини кытта бииргэ буолун, биһиги үтүөнү эрэ сүбэлиэхпит, кэскиллээҕэр кэпсиэхпит.